Хъыгагӕн, коронавирусӕй Цӕгат Ирыстоны ноджы иу адӕймаг амард. Пациент 1968 азы гуырд. Тагъды хуысы клиникон рынчындонмӕ бахауд 15 сентябры. Сбӕрӕг ӕм кодтой ковид ӕмӕ рӕуджыты низ. Уыимӕ ма тыхсти йӕ зӕрдӕйӕ ӕмӕ уыргты низӕй дӕр. Рынчындонмӕ бахауд ӕвзӕр уавӕры, улӕфт ын нӕ фаг кодта. Дохтыртӕ йын ӕххуыс кодтой, фӕлӕ уӕддӕр рынчыны уавӕр нӕ ивта. Дыууын фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ райдыдта аппаратты фӕрцы улӕфын. Ӕхсӕз боны фӕстӕ йыл низ фӕтых ӕмӕ адӕймаг йӕ цардӕй ахицӕн. Афтӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ коронавирусӕй нӕ республикӕйы фӕмард 69 адӕймаджы. Ивгъуыд суткӕмӕ рынчынты нымӕцыл бафтыд 35. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ныртӕккӕ ис 300 адӕймагӕй фылдӕр, уыдонӕй тагъды хуысы клиникон рынчындоны ис 280, ковидимӕ дыууын авдӕй, реанимацийы дыууын цыппар адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц фарастӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 12 сывӕллоны, Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та фараст адӕймаджы.